man. We gotta sing this song for a brother right there. Yes, I. 1, 2, 3, 4. Cinta yang sebenarnya indah sekali, yeah. Kadang menipu dan bikin sakit hati, yeah, yeah. Tapi lihatlah burung tetap bernyanyi, yeah. Terlalu indah untuk ditangisi, yeah. Nyanyi lagu pantai, nyanyi lagu santai, yeah. Nyanyi lagu pantai, mari kita santai, yeah. Cantik mengejar sesuatu yang belum pasti, yeah. Kadang kau gagal lalu frustasi, yeah, yeah. Tapi hidup yang indah cuma sekali, yeah. Terlalu singkat untuk ditangisi, yeah. Nyanyi lagu pantai, nyanyi lagu santai, yeah. Nyanyi lagu pantai, mari kita santai, yeah. Nyanyi lagu pantai untuk kita. Dan spesial untuk hari ini kemarin, ya kalau kemarin kita bersama-sama merayakan kita panjatkan karena dengan rahmatnya Tuhan di pertemuan tempat ini kita menjalin silaturahmi antara sahabat kita yang telah meramaikan acara ini, khususnya teman-teman panitia. Ada seksi sibuk mungkin, Yani sama Siska, ada Bang Mu sama Bang Ali. Terus dan sekiranya pada acara ini masih banyak kekurangan, saya mohon dimaafkan. Lagi masalahnya. Syukur alhamdulillah kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala karena atas izinnya diwalah sehingga pada kesempatan yang berbahagia kita masih sempat dipertemukan di tempat yang boleh dibilang sederhana juga, iya, mau dibilang agak mewah sedikit juga, iya.
hingga ke alam yang serba modern sekarang ini. Selanjutnya yang saya hormati para yang pertama ketua panitia Bro Zainal yang telah mempersiapkan dengan tim acaranya dengan sangat luar biasa saya kira. Yang cuma beberapa hari ada Bang Mois, ada Yani, ada Siska. Terima kasih Saudari Morina, ada Saudara Sandra, Ibrahim Dahlan, Adi Hasan, Yuki Hamada, dan Yuni Heriana. Kirim doa buat mereka. Saya mau semua teman-teman kirim. Tadi malam sebenarnya sudah menyampaikan akan datang, tapi ya namanya halangan ada saja, dan kita bisa maklum itu karena sekarang memang statusnya dulu sebagai junior, tapi sekarang adalah wakil gubernur kita. Jadi selain junior kita, dia adalah ada wakil gubernur Sulawesi Selatan yang memang kesibukannya. Lagi sekali Tan, 1, 2, 3, jempol boleh, 1, 2, 3, Tan. Oke, sekali lagi 1, 2, 3, lagi itu 2, jempol boleh, tuh 2, 3, ayo bebas, 1, 2, 3, lagi pakai suara, 1, 2, 3, lagi 1, 2, 3. Untuk teman-teman yang beragama non-muslim, silakan menyesuaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan wafi ni'amahu wa yakafir wa rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultan wa aman tersatukan. Perkuatlah kami, perkuatlah hatinya di dunia untuk akhirat hasanah wa qina. Yang terakhir, hatinya mari kita bersama-sama membacakan Al-Fatihah kepada teman-teman kita yang mendahului kita. Lagu yang ingin ku nyanyikan, terkenang semua kenangan yang telah ku alami. Ingin ku buka